Arolwg sy'n digwydd bob 10 mlynedd yw'r cyfrifiad, ac mae'n gofyn cwestiynau amdano chi ac am eich cartref a'r bobl sy'n byw ynddo. Drwy lenwi holiadur y cyfrifiad, gallwch chi chwarae eich rhan wrth greu darlun o bob un ohonom. Mae ein holl systemau, staff a chyflenwyr a'n ffordd ni o wneud pethau yn dilyn safonau caeth y Llywodraeth. Mae eich cyfrinachedd yn cael ei ddiogelu gan y gyfraith. Ni all eich gwybodaeth bersonol chi o'r cyfrifiad gael ei gweld na'i defnyddio gan y Llywodraeth nac unrhyw un arall. Ni allwn ni ac ni fyddwn yn ei rhannu ag unrhyw drydydd partion. Dim ond staff y swyddfa ystadegau gwladol sydd wedi dethol yn ofalus a'u cymeradwyo all weld eich gwybodaeth bersonol o'r cyfrifiad. Unwaith y byddwch chi wedi cyflwyno eich ffurflen ar-lein neu'ch ffurflen bapur, byddwn ni'n defnyddio eich gwybodaeth bersonol chi fel enw a chyfeiriad i wneud yn siŵr eich bod chi'n cael eich cyfrif. Yna, caiff eich gwybodaeth bersonol chi ei thynnu, a chaiff eich cofnod chi yn y cyfrifiad ei gadw'n ddiogel am 100 mlynedd. Nawr bod eich gwybodaeth chi'n ddienw, rydym ni'n defnyddio hyn i gynhyrchu ystadegau. Gallwn ni ategu'r cyfrifiad a gwybodaeth arall, fel data treth gyngor, cerbydau a thrwyddedau gyrwyr. Rydym ni'n diogelu'r data hyn yn yr un ffordd â gwybodaeth y cyfrifiad, ac maen nhw ond yn cael ei darparu mwyn i ni gynhyrchu ystadegau. Mae'r ystadegau sy'n cael eu cynhyrchu o'r cyfrifiad a data eraill yn helpu'r Llywodraeth, awdurdodau lleol, gwasanaethau iechyd a busnesau eraill i gynllunio ac ariannu gwasanaethau yn eich ardal chi. Mae'r rhain yn cynnwys meysydd fel trefnidiaeth, addysg, gofal iechyd a manwerthu. Rydym ni gyd yn defnyddio gwasanaethau cyhoeddus a lleol, pinau yw'n daith i'r meddyg, mynd a'ch plant i'r ysgol, cymudo i'r gwaith, neu brynu bwyd yn eich archfarchnad leol. Ni sy'n cyfrif. Drwy gymryd rhan, byddwch chi'n helpu wneud yn siŵr eich bod chi a'ch cymuned yn cael y gwasanaethau sydd eu hangen arnoch chi, nawr ac yn y dyfodol.